ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay asaan mo ten a matagtagarin ni Nana Tuyang? Na, kasta aya. Sigud ngamin ano agsabat kami, iso ti umuna amang pansin kanyak, Nana Banang. Ita? Pulos mo ten asaan nakatagtagarian. Nay, apay ngay nga ta? Idi na minsan, imay dimawat iti bugoong iyay balay. Saan mo nga inikan, balasang ko? Inikak, Nana, ngambasit na ang tintad ko. Kurang siguro adya intad ko. Nung ngamin umaymat ijay balay, no dumawat iti bugoong, itad ko matjamay sa agarapon, tapno naragsaklat ta. May sa agarapon? Ay sus, nagadun ngay. Kasta nga ruday jay ako marek. Ay, jakman mo no apay akas jay ti ugalin ah. Ay, katsapay la kumaa, taisaman na kanton no masabat mo, balasang ko. Nay, nakamisuot ka man ay. Sige, Tuyang. Ta, anya ko matibibiyang mau. Inaldaw ka mutlangan na nakamisuot. Makapasikor ka akit kitain. Saan nakakitkitaan ano masikuran ka? Kaslay din na minsan nga aldaw. Kinablaawan na ka ni Didang akaaruba. Hanggang pulos adi mo pinansin. Naimot gayam. Para bugong lang nga daw dawatag, ipaidam na pa. Kit kasanaw, jay daw dawatan may sagarapan. Anya ti serbi na adumawatak ngay, no saan amay sa agarapon, kasukatak mag. Sukatan. Ay, wala mo kung Tuyang. Nalaing ka lang dumawat. Hanggang di mo maamo asukatan dagiti daw dawatan. Mareng, nalaing kanumot ten agumura ni Marituyang. Nagkunamot iti dayta, ni Didang saan kanun apampansinan ni Marituyang? Ta saan na kanu ngamin nga inted, jay daw-dawaten na amay sa agarapon abugoong. Puunay mo't ngamin tamay sa garapon. Wen nga rod Ay, kasanon no may tumat dumawat ijay balay, kat jakmat maited ti daw-dawaten na. Di guraon na kon. Ay saan mo't siguro, Maray? Kasanungay, no si katiguraan na, marikwanang. Anya ko matibasol ko kankwana. Amom lang ngay. Ay na, malaksid ako marik ni Marituyang. Ag BFF kami pay. Iso asaan ang mapasamak na ta ibagbagam aguraan nak ni Marituyang. Banang, lukatam diri daw ta ada tao. Napanan naman ngatan. Ay, siyak malangan, ti mapan mang lukat. Hey, good afternoon, Kapitan. Sikamad gayam Marituyang. Nakaisim ka man ita. Ni kumarik abanang ngay. Daka mo ano sa di daw, tayo na panan na. Dumawat ako mati asin, Kapitan. Asin? Talaga yan. Mabit lang mapankayalaan. Wan, Kapitan, agurayak. Ay na. Sapay kumaa, tayad aduna ti itin na kanyak ng asin. Ito yung ti asin, Mari. Day talaang? Nay, kurang pa'y ayan na ito. Kahit may sa kutsara ito insupot kong asin. Di mo pa'y laanayin mo't amay sa kilaw. May sa kilo. Kahit no kurang pa'y may sa kilo, di laban ming asin. Saan nga rudan? Anwak ngay day ta nagbasit nga asin? Di mo kayat nga laan, Mari. Ay sanan! Pagasin nyo langan! Nay, gimuran sa amatan ni Marituya. Imay itay dito'y balay ni Marituya. Imay dimawat ti asin. Kat, inikam ko man Ikak nga ron. Hanggang saan nabat akayat basit ka no? Ninayunam ko man May sa kilo, ti kayat na nga itid ko. May sa kilo? Nagadaon kat dumaw dawat laan. Pimanaw nga ron nga agong ungit. Ay sauce,
Ay, guraan na kad, Inteng. Mainayon kamutan itilistaan kadagiti saan na apampansinan. Ay, anya, mutin da ito inlutom to yang. Awan mo tramraman na. Di nakpabasulan. Apay ko maasaan. Kitsi ka mo tinaglutaw. Saan kakiiday napabasulay? Pabasulam ni Kapitan tanaimot iti asin. Asin lang yemot na. Day taman di kung kunakong kingkan kay. Ano saan mo amaala di kayat mau? Guraam di tao. Ikan nakidain iti nagbasit nga asin. Kita niya ti kayat mo ngay. Itadamin di asinda. Kahit sukatak mo lang. Imbis ko mga thank you ka. Tainik kanda ka. Ang gumura ka kiday. Ita, pabasulan pa yan ni parintay. Nailista ko, dagiti utangem ako nam, kompleton. Addan bagas, sardinas, kapay, kanjay asukar nga'y maray. Ay, nakasupot dami nun. Kan, naibusan ti asukar. Jay nga'y karni ti manaw, Umutang ka pa iti karne ti manaw. un amaray, kan inayon mo meten ajay karni ti baboy. Nagadumatan. Awan pa'y buena manok. Kaslasan tamot nga kumare no kasta. Ay, adoon na yan ti utangem. Imbag kumamot no agpauna ka. Apay, nalipata maun nga ag BFF ta. Jak nalipatan day ta. Kahit apay ngay nga raw, asaan mo akayat anayunan ti utang ka? Awan pa'y nga rod buena manok. Mapanak man langan. Santan nga ag BFF. Naa. Nakita mo ka di tinapasamak, Kapitana. Nakita, nagsabat kayo kan ni Marituyang. Pulos adinak pinanpansin. Kat no kunampay at tulungam amang bagkat iti nakasupot nga awit na. Kagurgura naklatan ni Nanatuyang, Kapitana. Ay, bye-bye amon Gapula ang iti bugoong saan na kun apanpansinan. Ay, nukas talang ti ugali na. Ay, awan tot agbate, agagayam na. Lakit di Kahit nagtingyo ka, ta pinautangan na ka ni Kumari Makuanak. Apay ko mga thank you ak. Pinautangan da ka, sika at tiway ngagbayad, saan ka pa'y ngagtingyo may? Kinusila pa kidia. Ayunay kantuyang. Kunak pa'y asan kami nga agkumaray. Nagalas lakit ti ugali mo na ya. Kunak anayunak di utangal. Ngam di nakakayatan, ha? Iso amanipod ita. Saan kon apanpansinan ni Marikwanang? Kinaguram ni Didang. Ita, insublat mo may ni Kumari Makuanak. Hawanan tuyang. Inutay na maibos dagiti gagayim mo. Dayjayan ni Marituyang. Nay, apay ngay, taijay mo't balasiw akalsada tinagnaan na. Kan, nakalingad iti rupa na di payong na. Gimora ngamin kanyak. Sika, ako na a BFF na. Gimura kan ka. Impagarup ko nga raw, asan nakaguraan ta ag BFF kami pay. Ay ngam, sabali ti ugali na. Apay aginuran na ka ngay, mare. Panay na yunan na di inutang na. Ngam jak inikan. Gaputa adoon na yan. Dayta tinangguraan na kanyak. Kat no na ibagamot kanyak ni Inteng, asaan na kanumutan apagtagtagarayan ni Inteng? Uray ni Kapitan, ginuranan. Ay, wen, mare. Gapula ang iti asin. Makitam day ta nga ugali na day ta ako marita. Ay, wen nga rod Agbabawin tumot lang iti kastang aramiden na. Uray po, temtoy ko na. Asino laangan nga itinabati agayam ni Nanatuyang. Nilaangan maribanang Wen nga rod, tasaan natamutan ang kasarsarita kagawad. Apay, saan naktumot lang ata aya kasapulan ni Marituyang? Si kapay mo't, kaano nagado ti kasapulan na kan ka? Kan uray si kaakaruba na. At datumot lang masapol na kan ka, Anyang ay kumamot kagawad. Ay, kaadan tulat ta,
Isunto matlati umuna nga umasidagkan ka. Ay, Tuyang! Anya mo da ito'y kape, mate. Awang pera-maraman na. Tuyang! Apay aya, intimplaan ka lang arudan iti kapay. Di kapay lagtal na. Awang maasukar na da ito'y tinimplan. Naibos ti asukar. Nakapapay da ito'y kape. Ay, dakayat. Awan nga rod asukar. Ay, kat mangipamuspusan kamit din Ay, wanan niya. Ay, mapanak man bumulod kin ni Maribanang. Darasayim, tanapudot pa'y da ito'y kape. Husto ti timing kaw. Agsibsibog ni Maribanang di tarubayan da. Ay, Maribanang! Maray! Saan nakmat asungsungbatan ni Kumaray? Maray! Gumurgura kan samot kanyak. Anya ti basol ko kan ka. Umayak kumala dumawat iti asukar. Talaga asaan ka kumaakayat akasarita. Tapay ngay. Tapno marik namat ti marikrik na dagiti saan mo akasarsarita at tao. Adda asukar yu maray. Ayawan, saan ka nga ikan, uray adda. Ken di kan agsasao, ta saan ka mutla akayat akasarita. Ayan na nga di asukar. Awaday, 5 misin da ito'y kape ka nagururay king ka. Awan, di pinabulutan ni Maribanang. Ay, nagkapoy kan Tuyang. Di ka laki na pamiimutangan ka ni kumarim ako hanang. Amom asaan kamay ngagkumaray. Makita mo, tipikto na dahi takin na alas de ugalaym. Gimura da aming kingkan. Si kamo lang, takin basol. Uray ni Kapitan, kimura mo't kanya kaun, tadya ang aming kinasarsarita. Uray ni parenteng, gimuran. Amin da akaruba badong. Kahit naragsak ka, nga do ti gumurgura king ka. Saan nga raud? Apita mo, timulam apuro sakit tinakam, Tuyang. Ay, anya nga'y taramidag. Ay, kung makamuka. Naibagabigat mo, Kapitan. Saan ka kumakayat akasarita kay? Ang gaputa siyak ti kapitan. Iso nga, naimbaga bigat mo met, Marituyang. Sikatin na panunot ko apagpatulungan. Gaputa si kaka nga ron ti Kapitan. Kapilitan at tulungan ka. Anya nga ron. Gimura kanyak dagiti kukumaray, Kapitan. Amo ka, no apay aging mura dakin ka. Siyak tupay. Asaan lang nang taditi may sa kilong asin kat ginura na kadagos. Amok abasol ko, Kapitan. Nasayat mo, nakamiris kan. Tulungan na kuma, Kapitan. Kayat ko ngamin ama isublay tinapintas alinangan may kadagiti kukumaray. Kasanaw, matulungan ka. Kasaritam ida, tanagbalbaliwak muteng, Kapitan. Panasak, kasarita ida. Masabat ko manin ni Nana Tuyang. Siguradong kusilapan nakmanin iti kastaunay. No di nakayat akasarita. Saan kumat akasarsarita? Apay kuma. Didang! Kayat mo ti karne ti manaw? Si kakaditi nagsauna na Tuyang. Awan mo't sa bali at tao ditaw, no saan laad ata. Kayat mo asawan. Saan kan agumrugura kanyak na natuyang? Ay na, pasensya kan tamadi nga main ti aldaw ko iday. Awan day jayan na natuyang. Lipatin tanday jay. Ay, umay ka madamdama tapadigwan ka iti sitaom. Sige na natuyang. Kat papanay nyo ngay. Mapanak di tatirsina ni kumarik akwanang tadumawat akmut iti dispensar ken kuana. Kalpasan na, mapanak mo di tabalay da Kapitan, takasaritak mo ni kumarik abanang. Ay, mayat ana na to yang nukasta.
Balasang ko. Naramanam dyan luto ni Marituyang asidaan? Wen kapitana, naramanam kadimat. Ay, kagap-gapo na dito'y balay. Pinadigwan nakmat sika. Nagbalbaliwan ni Nana Tuyang, kapitana. Mayatun, saanen akas idi agumura. No di na maala, ti kayat na. Ay, kat nasaya at nukas ka. Balasang ko. Ay na, Nana Tuyang, kababain ti ugali kan aramid mo. Ala, ituloy mo ti agbalbaliw. Tapno na saya at ti panaglilinnang inyo nga agkakaaruma. Ala, sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Poclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.